bagano khlai mangkthui khasijak manka koktuma sukrubui ompi tenti kamini khoroksa buni nukhungo rubber rawi chai tongjamani pheba achumsa miani siming nokni kmajak yagulo manka rubber bagano koto sorojak khlai mangkthui lolalai koktuma bisingti omo saimanka boni sajla khoroksa tongotei bo America wino tongjamani kaisa goria mission ni rubber bagano rubber rawi chai tongjamani pheba achumsa bkhawo chobui kebno mungsa salanglia bahanok tai nukhungni borok takubukno mungsa salngia karai sak langma sasumani koktuma o koktuma no khnawi nukhungni borok phai sokpaikha tai nai muthang bodologbo patimung thayo phai sokpaikha mangkthui kariwi tlang laikha o thuineni mung ungkha Solothor Jomatia haike boni ahanok juk tam kok saka khnai nai di naitungni chekri dong tibi kono nang bai walai phaimani nukhungrogo obahairok tadotong mungsa kri phanani ni dara nono tini salang dia matai chawi thangka tamne bagi thui thangra nang sawi diman samaya mungsa saiman lia nin dara bono mungsa salang dia kono kokduk number bai nono ang thuine obahairok ani mo haiba kharoko bejalongwi tongkha nono kono phan salang lia mungsa salang lia thuine se kang nang bai kokrok saide thang mungsa pan salang lia para alkai bagi matai chawi thangnani na Musa si walai sulai ya biba san haike mo hai norok ni yang mo hai no beraina ni bagai thangmani ni samani rok thanaka ba norok ni nukhung rok kono nang bai walai phaimani ni sajla oba hero ong rok walai phaiya asa nai ta nai hue asgu je bu sumon foto je phai laba tak la yang ko phanya bang ko phanya sabla ko phai khai phai di ya anu ka bang kumarona na phải đi các bác nó bằng na cái cả mà cái sai phải cái gì ăn ngoài sao lăng lia sao thang này hả anh sẽ áp đi xí nó rộng nồng camว่าอะไรไม่ว่าอะไรเป็นเรามาว่าอะไรอ่ะ hay cái bao hay kono su wala ya ba oba hero ko phai tini bolong ko phai oba suicide khai ni ba matai chawi thangmani tam ne bagi khai thangna ni nang khan norok ni wan chung ko tam ko bom Jumlah bom samalnya aku wala ya sebab itu makanan itu bol ba akibat unsa big bas hero ko no wala mung ro ko hero wala ya no khung ro ko wala mani wala ya